Prophète Israël, chapitre 1, paragraphe 8. Ouvert. Or à Shekhina, ou Knesset Israël, à idéal à Israël, à Shoré Baouma Kula, à Oseota, de Chativa Achat, Bechol Dorotea. כשהאורה הגדולה הזאת מתגלה בארץ, מתגלם בחיים המעשיים והשכליים, הכל מתברך. הנשמות הגנוזות בחביון מעלה מוסיפות אורה ותענוג. וכל נפש חיה מתעלה. העולם ומלואו מתרומם. הטללים עוצרים בקרבם שפעת ברכה. רוחות וגשמים כוללים בתוכם מניות חיים ועוז. כל חי, רוחני עליון ותחתון, מתעדן. ומתמלא הגיון של שירה וחדוות נועמים. הכל עלז, שמח ומרנן, מפני שכנסת ישראל נחתת לאשרה בהרה. האידאל הלאומי הנצחי. מאוד מקור האלוהי השוכן בישראל, המקושר עם נשמתם המצוחצחה, דופק ופועם, ומכה גלים בים החיים, הכל מתברך, הכל מתנשא. ברוך השם, אלוהי ישראל, מן העולם ועד עולם, שמחו בשם, וגילו צדיקים, והרנינו כל איש חלב. אלור, מסי דם. כסובי דיר. אלור, כסיבי דיר. Quand? Baro. Il reste juste à savoir c'est quoi la Shrina. Voilà, par le biais de Knesset Israël. Je sais, oh Shrina ou Knesset Israël. Donc il faut, par rapport au pistade qu'on a vu juste avant, on est en train de parler du Knesset Israël. D'en haut, Knesset Israël. D'en haut. Allez, on va se bidre. Annie, à Martin, elle a barbé par lui. ברף קוק, הכל כתוב. לא צריך לנחש. אם תדייק במילים, זה יענה לכל השאלות ששאלת עכשיו. אור השכינה. קודם כל לא כתוב שכינה, אלא אור השכינה. גם זה צריך לדייק. יש את השכינה ומה שקורן מתוך השכינה. למה זה הדבר הזה? זה כנסת ישראל. הוא עושה אותה כחטיבה, אומר. רגע, רגע. זה כנסת ישראל. שאנחנו יודעים מה זה כנסת ישראל, זה נשמת האומה לדורותיה. נשמת האומה לדורותיה, שחוצה כל הדורות. צריך להתרגל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם שאין נשמה לפרט. יש נשמה אחת ויחידה שנקראת כנסת ישראל, וקורנת בכל אחד ואחד מאיתנו. בלשון השאלה, הדבר הזה הקורן בתוכי, אני קורא לו נשמתי. כלומר, זה הנשמה שמופיעה בי, אז אני קורא לה נשמתי. אתה יודע? עכשיו הוא נותן עוד הגדרה יותר פשוטה. האידאל הישראלי השורה באומה כולה. כלומר, בחתך אנכי, מה האומה הזאת רוצה כל הזמן? זה מה שאתה חושב. זה רצון לשם. זה מה שאתה חושב. ודאי שזה רצון לשם, אבל הוא טבוע בתוכה. אני חשבתי שאתה שואל משהו אחר. כל היהודים חושבים משהו אחר. אין רצון משותף לכל היהודים. לא על זה מדובר. מדובר על רצון הנשמה. כמה בכל אחד ואחד מאיתנו אותו רצון מופיע, זה כל זכותנו או פחות זכותנו. אבל יש רצון. הנשמה הזו היא יחידה חיה וקיימת, בעלת חפץ ורצון. שהקדוש הוא ברא אותה. היא ישות עצמית. שהיא קודמת לפרטים. זה לא מושג למען ההקלה שאנחנו בונים בתוך הראש שלנו. כדי להגיד, טוב, קבוצת האנשים האלו אני קוראת להם A, אבל אין קבוצת A. זה דמיוני, זה מתמטי. זה תבנית חשיבה. לא קיימת קבוצת A. יש כמה חפצים פה על השולחן, כמה ספרים, אז אני מחליט כדי לקצר וכדי שיובן מהר, קבוצת הספרים האלו אני קורא לה A, אבל אין מציאות כזאת שנקראת A, שקדמה לספרים. לא כן היא כנסת ישראל. זה לא אוסף של הפרטים. זה מציאות חי וקיימת שהוא ברא אותה עוד לפני שהיה יהודי, עולם, יהודי אחד בעולם. ובאותה מציאות כולנו מתחיים. אתה סך הכל רק הכחנה.
אין לך מציאות עצמית. אתה הכחנה של אותה מציאות, שהיא המציאות בהדיעה. שהיא נקראת כנסת ישראל, או שהיא נקראת בלשון הזוהר, שכינתה. כלומר, האלוקות השוכנת. עוד פעם, המילה שכינה זה לא שם עצם, אלא שם פעולה. כשאתה שוחה, ידבר, ידובר על שחייה. כשאתה רוקד, ידובר על רקידה. כשאתה שוכן, ידובר על שכינה. כשהקדוש ברוך הוא שוכן בתחתונים, בעולם התחתון הזה, זה נקרא שכינה. ומה זה הדבר הזה, האלוקי השוכן בתחתונים? זאת נשמת האומה הישראלית. כלומר, אנחנו המשכיות של האלוקיות בעולם. בסדר? אז אור השכינה, שהוא כנסת ישראל, אז זה לא עזר כל כך הרבה, כי זה שני מושגים מהטרמונולוגיה הקבליסטית. לכן הרב קוק מדבר בעברית פשוטה עכשיו. האידיאל הישראלי השורה באומה כולה. למה האומה הזאת חותרת? כפי שאתה אומר נכון, לקדם את רצון השם בעולם. אבל זה חפץ משלה שטבוע בתוכה. וכל עוד שהיא לא מצליחה להגיע לידי מיצוי של אותו חפץ, כנסת ישראל עצובה. וכנסת ישראל עצובה, יש לזה השלכות על כל העולם. זה. ואותו אידיאל, הוא העושה אותה לחטיבה אחת בכל דורותיה. כלומר, אם לא, יש כל מיני דורות, כל מיני אנשים, כל אחד עם הרצונות שלו, וכל דור עם המאפיין שלו, אין חוט מחבר, אין מכנה משותף. מה המכנה המשותף? של כל הדורות וכל היהודים, אותו חפץ תמיר של כנסת ישראל, שרוצה כמובן שרצון השם יופיע בעולם. שכל האידאלים האלוקים יתגשמו במציאות. זה מה שהיא רוצה, ואין לה שום רצון אחר. שיתגנה שוב, זה האידאל שלה. שהאידאל אלוקי יתגשם בעולם. לתקן עולם על חושדי, השם אחד ושם. שהעולם יהיה טוב, שיהיה לו מלחמות, שלא יהיה רע, שלא יהיה מוות, שלא יהיה כלום. זה... מטרה אחת ויחידה אנחנו רודפים כבר אלפי שנים, וכל התורה היא לקידום האידאל הזה. בסדר? הפעולה שלו זה השכינה זה על ידי עם ישראל, ויש הגויים ועל כל המציאות, שעל ידי זה אנחנו פועלים לזה. פועלים עליהם, להביא אותם לידי דעת השם. נכון, נכון, להם ולנו. זה המיצוי שלנו. המיצוי שלנו שאותו, אנחנו נראה בפסקה הבאה, בדיוק פה ילך להסביר בפסקה הבאה את הנוסח שכולם מדקלמים בלי להבין כלום, ושם יחוש שכנתי בדחילו ולחימו, יסביר כל מילה ומילה. זה מגמת המגמות של כל החיים שלנו, של ההיסטוריה הישראלית, של היסטוריית העולם. ייחוד קודשה ויחוש שכנתי. זה מה שהולך להסביר בפסקה הבאה, ופה זה מעין הקדמה לפסקה הבאה. כן. שבאנו על הגרוש כבר איתו? מס. נו, מס. Bon, il faudra faire la... Je ne suis même pas rendu compte. Parce qu'on n'est pas des chats. C'est le chat. C'est ça toute la différence entre les hommes et les chats et toutes les autres créatures. C'est que toutes les autres créatures, c'est ancré en eux et il y a un automatisme qui fait que cette nature apparaisse. Chez l'homme, il y a une nature... comme tu le dis si bien, mais il y a un choix qui fait, qui décide, qui veut bien exprimer cette nature ou contrecarrer cette nature. Pourquoi il est que chez le juif Non, col à dame. Pourquoi il est chez le col à dame? Moi, je comprends en fait que Darkless, celui qui a de l'impact, soit aussi bien en bien ou en mal, sur le monde, le projet divin, c'est le juif. D'accord. C'est lui qui a un impact. Les chats, on leur donne pas de bras, ils n'ont pas d'impact. Pourquoi chez les hommes, Tarclès, on leur a donné libre arbitre. Tarclès, c'est notre tafkid à nous d'améliorer le monde. C'est pas le leur d'une certaine manière. Ah, des hommes. Aux hommes. Oui, c'est Istaklout, l'homme est douillet. Nous, on est, disons, le moteur essentiel. Mais dans un moteur, il n'y a pas que le moteur, il y a d'autres appareils autour. Non, mais ça, t'as le choix. Tu poses pas la question pourquoi il y a du libre arbitre, Bechlal. La question que tu poses, c'est pourquoi l'égoïme aussi? Je comprends pourquoi il y a du bravi, il était ce principe de Sarah Véronèche et de mériter son propre bien, tout ça je le comprends. Maintenant, je comprends que Tarkness, celui qui a pour vocation d'amener toute l'humanité au bien absolu et à la réalisation du projet divin qui est le Tahanouk parfait pour tout être, okay, passe par celui qui a cette vocation, l'homme Israël. Pour nous, on comprend qu'on est libre arbitre.
Il est nécessaire pour amener ce projet-là. Mais qu'est-ce que ça veut dire que le monde soit bien, Regarde. Qu'est-ce que ça veut dire que le monde soit bien? Ça veut dire que l'homme choisit bien. S'il n'a plus de quoi choisir, bon, il a encore mérite. Ça devient des chats. Oui, mais il y aura mais dans notre projet, on veut même le chat, il est du bien. Ah, c'est... Après, triat amitim, après, voilà, bon, d'abord, comme quoi, bah, il donne la histoire, je l'avoue. C'est-à-dire faire un monde bien, hein, c'est-à-dire que l'homme choisisse le bien. Et pas qu'il n'a pas le choix que de choisir le bien, sans quoi il n'a aucun mérite en cela. Donc il sera comme un animal. Donc le rôle du peuple d'Israël, c'est d'amener l'humanité entière à ce qu'elle est digne d'être. À son véritable potentiel, qui est d'être Adam. Ils ont raté l'expression de leur potentiel. Alors, momentanément, Atem kruim Adam, venu motanam kruim Adam. Pour l'instant, ils ne sont pas à la hauteur d'exprimer la dimension de Adam qui est en eux. C'est le peuple d'Israël qui doit le faire. Une fois que le peuple d'Israël aura intégré parfaitement et dévoilé parfaitement cette dimension de Adam, elle pourra drainer l'humanité entière à amener à Madrigat à Adam. Et c'est ça tout notre rôle, d'amener Koulam les Bnei Adam. Pour l'instant, ils ont une allure de Bnei Adam, mais un comportement de Chayot. Et moi maintenant je dois les ramener à ce tikkun là. D'accord. Mais en fait, leur libre arbitre à eux ne leur sert à rien pour ça. Parce que c'est mon rôle en fait de les ramener à ça. Mais ton rôle c'est de les amener à choisir, pas de les forcer à faire. Oui, mais si en fait c'est des. Sans quoi c'est un mécanisme. Enfin, soit en fait, ça se contredit. Soit je dis eux aussi ils ont libre arbitre. D'accord. Et donc. Eux aussi doivent choisir d'être bien. Et c'est évidemment, pas. Évidemment. Comme on a dit, comme le mot, t'as sodek. T'as sodek, un trim d'ifror tov. Je ne peux pas influencer sur l'autre parce que c'est un système parfait. T'as sodek. Alors son libre arbitre, il lui sert à rien, entre guillemets, parce que d'un côté, c'est mon tafkid. C'est lui ou c'est moi qui fais mon tafkid, c'est de le stimuler à bien choisir. Et pas de choisir à sa place. Pas lui prendre la main de faire les actions à sa place. Mais même maintenant, pas seulement à la fin, même maintenant, ils peuvent accepter d'écouter le message d'Israël ou de faire la guerre contre Israël, d'haïr Israël. Dans un premier temps, Irda Sina no Motorlam, ils nous détestent parce qu'on leur fait la morale. La Tidlavo, quand on transforma les Chovot, quand la Chovot les Chibot, alors ils voudront écouter notre message. Agave, c'est ce qu'on a étudié à la fin du dernier cours. Ira Zalacha, après Vidbarachou Zalacha. C'est-à-dire ? Top, on reprend. Donc on reprend en français. Or Ashrina, la lumière de la Shekhina, est Knesset Israël elle-même, qui n'est autre que l'idéal israélien. Je ne sais pas, les gens, ils n'aiment pas quand je dis le mot israélien, ça leur donne des connotations politiques. Alors que c'est la traduction la plus exacte du mot israéli. Et non pas juif ou bien israélite ou toutes sortes de traductions bizarres. Top. Donc pour ne pas écorcher les oreilles, l'idéal du peuple d'Israël, Ashore Bauma Kula, qui réside dans toute la nation, et qui la rend une seule entité. C'est-à-dire, qu'est-ce qui fait que toute la nation d'Israël, à travers toutes les générations, tous les juifs, ne réalisent qu'une seule existence? Quel est le dénominateur commun? C'est cet idéal commun qui traverse toutes les générations. Achav. Keshe Aurak Dolazot Midgala. Lorsque cette lumière, qui se trouve profondément ancrée dans la nation, apparaît dans le monde. Qu'est-ce que ça veut dire apparaît dans le monde? Pas seulement qu'on ait une vocation ancrée dans notre nature, mais qu'on la mette à l'œuvre. C'est-à-dire que de fait, d'abord, que les juifs se comportent comme il le faut, que les juifs pensent comme il le faut, aspirent à ce qu'il faut. Ça s'appelle apparaître dans ce monde. Vous voyez? Donc, on reprend. Kshaora gedola azot mitgala ba'aret, mitgalem, se concrétise, bachayim amasim, dans la vie concrète, v'asichlim, c'est-à-dire aussi bien au niveau des actions que au niveau des pensées, car nous ne sommes pas des automates, et j'en pense que le judaïsme, c'est de l'orthopraxie. Tout ce que Dieu attend de nous, c'est un comportement droit. Ce que tu penses, on s'en fout. Il y a pas mal d'idiots qui prétendent ça, sachez-le. Il dit la Torah, le judaïsme, c'est un dogme au niveau du comportement. Le christianisme, contrairement à cela, c'est un dogme au niveau de la pensée. Peu importe ce que tu fais, l'essentiel, c'est que tu crois que Jésus était le Messie et le triangle bizarre des Bermudes, etc. Alors que chez nous, l'essentiel, c'est l'action. La pensée n'a aucune importance. Sheker vechazav. Shnem. Marshava bali debase. Et doxy, c'est quoi? Doctrine. Donc nous, on veut les deux. C'est pour ça que chaque fois, on dit maase vesechel. Mais même quand on dit bachayim amasim vasralim,
à Maasim, pourquoi on commence en Maasim? Parce que s'il y a du Maasé, ça prouve que le Sechel est assez mûr. Aval, Nimlou, Aïkar, Talmud. L'essentiel, c'est le Talmud. L'essentiel, c'est quelles sont tes conceptions. Maintenant, comment évaluer l'intensité de la maturation de tes conceptions? Est-ce qu'elle t'amène à l'action? C'est-à-dire à Kol Midbarech. Donc, lorsqu'on se trouve, nous, le peuple d'Israël, dans cette situation où on est au top, au niveau du comportement, au niveau des aspirations, des sentiments, etc. Alors, ce n'est pas une bonne situation seulement pour nous. À Kol Midbarech, toute l'existence est bénite. Alors, qu'est-ce que ça veut dire? Il commence à détailler. Aneshamot agnuzot bechevion mala mosifot ora vetanug. Quand on arrive en fait à optimisation de notre potentiel dans le peuple d'Israël, ça apporte la bracha à pas l'humanité seulement, à toute l'existence. C'est quoi l'optimisation? C'est que le Ham Israël, dans sa généralité et les bonnes conceptions, ve mekayem alacha kala kachamura, ve midot, ve rigashot. Kol olamo. C'est tout. C'est tout, je veux dire, c'est le tout. Mais quand on voit aujourd'hui à la Sotte, on est loin du compte. On est loin. On est très loin du compte, mais on est beaucoup plus en avant que ce qu'on était en temps. Non, mais on a l'impression qu'il reste beaucoup de temps. Non, mais ça va pas en une vitesse continue, ça va, on s'accélère. On le voit si on n'est pas aveugle. Continuons. Donc, qu'est-ce que ceci entraîne? C'est-à-dire, ça n'a pas seulement des répercussions dans le monde du concret, dans le monde politique, l'économie va mieux, il y a moins de guerres, il y a moins de maladies dans ce monde-ci. C'est aussi des répercussions dans le monde céleste. Les Neshamot, qui n'ont pas encore atterri dans ce monde, ou bien qui ont atterri, qui sont retournés dans le monde céleste, eux aussi sont bonifiés par notre comportement ici, dans ce monde-ci bas. Il met à la madriga. Il met le cadet à la bourrée. Il se routera. La matamère kadish. La matamère kadish à la bâche elcha. Atatsodek. Atatsodek. Mais il y a quand même une particularité individuelle. Nahon, mais cette particularité individuelle, elle a son importance et elle reste pour l'éternité aussi. C'est-à-dire, Biglazer, Nahonosim kadish, mitzvot, c'est l'élu nishmat. Il dit ça sert à rien, de toute façon il stagne. Ça veut dire que quand on a mitalot. Où il y a une certaine individualité qui s'est exprimée dans ce monde, évidemment, qui restera aussi pour l'éternité. C'est-à-dire, donc, Mosifot aura vetanug. Ma ou atanug achi elion, vekut vachem, litaneg al hachem. Bidouk. Vekol nefesh chaya mitala. Mazen nefesh chaya. C'est ce que tu dis. Chez la chayot, les moustiques sont mieux. Les cafards sont mieux. Ils sont moins agressifs, moins cruels. Voilà. Il y a des gens qui ont une allure humaine, mais qui sont des animaux, qui commencent à devenir humains, par exemple. C'est des chayot. Chayot mitafrot al shtayim. Et il y a des chayot mamash. Des lions qui deviennent moins agressifs. Qu'un jour ils deviendront végétariens, on va savoir. Chol nefesh chaya mitala. Et bah, à la fin des temps, il habitera à côté du mouton sans le manger. Mais ça aussi, c'est un peu bizarre parce que, comme on l'a dit, le chat, il est tzadik. Il est ce qu'il est. Ouais. Il pourrait être mieux aussi. C'est, il exprime son potentiel actuel, on lui a rajouté une dose de potentiel meilleur. Bamash. Chol mesut mitala bekitzur. Les juifs de Khutzlaret deviennent comme des juifs d'Eretz Israël. En montant en Eretz Israël, pas en restant là-bas. Et les goy de Khutzlaret deviennent comme les juifs de Khutzlaret d'aujourd'hui. C'est déjà pas mal. C'est déjà pas mal déjà. Si tous les patos goyim deviendraient comme les juifs patos, ce serait un beau monde. Mais c'est faisable. Voilà. Kol nefesh chaya mitala. Aolam umlo'o mitromem. Le monde entier, avec tout ce que cela comprend, s'élève chaque fois que toi tu t'élèves. Ça a des répercussions dans toutes les dimensions de l'existence. Atlalim, la rosée. Otsrim bikirbam shifat bracha. Ont plus de bracha. Ça veut dire, vous savez que toute la végétation
progresse essentiellement grâce au tal. Le tal, on ne le voit pas parce qu'on dort la nuit, mais le matin, tout est humide. Dafka, l'arrosage à petite dose et gentiment du tal, c'est ça ce qui améliore au plus la végétation. Maintenant, elle a une capacité d'amélioration X, qu'on a en Misra Mitkadem, X plus 10, X plus 100, X plus 1000. Ah non, pas de chalon. Inné, il est différent. Comme tu me dis, est-ce que le cerveau a le même coefficient que le pouce du pied? Non. Il appartient au même organisme, il a plus de capacité. Si tu veux, qu'il y ait un exemple, une métaphore. Si tu veux une métaphore, c'est comme si tu injectes, c'est pas de la vitamine dans le pouce du pied ou bien directement dans le cœur. Ben, ça se propage beaucoup plus rapidement. On continue. Ruchot de Kshamim. Alors ah, tu dis, comment on tient l'équilibre? Ben, parce qu'on est beaucoup plus fort. L'équilibre est toujours gardé grâce à nous. Les mitzvot que le peuple d'Israël fait maintiennent ce monde, même quand on n'est pas au top, comme on dit. Le peu qu'on fait, ça vaut 100 000 fois de plus que, que les dégâts qu'eux font. Parce qu'ils sont périphériques. Non, yesh, yesh, aval pachot. Même eux, leur action, elle découle de l'influence d'Israël. Ouais, mais il y a toujours un libre arbitre. Tu poses la même question que lui a posée. Il y a un libre arbitre. Même quand tu es au plus bas de l'échelle, tu peux décider d'assassiner les femmes et les enfants ou seulement les vieillards. Gambarisha ou Tesh Madrigot. Pas tout le monde sont des nazis. Il y a des criminels qui ne sont pas au niveau des nazis. C'est vrai. Continuons. Ruchodu kshamim klolim et tocham menayot chaim veoz. Même les vents, la pluie, ont en eux des doses de vie et de puissance. Kol chai ruchani, tout vivant, qu'il soit spirituel, céleste, ou bien le plus bas de l'échelle, mitaden. Tout devient plus délicat par l'influence du peuple d'Israël. Umit malei gayon shel shira, tout s'emplit de shira, ça veut dire élévation spirituelle très grandiose. Vechedvat noamim, akol à l'aise, tout devient joyeux. Sa mère Fomeranen, mi pene, tout ça pourquoi? Chez Knet Israël, nachtat le ashra be'ara. C'est une phrase qui est prise du Zohar. Knet Israël a atterri pour résider dans ce monde. Qu'est-ce que ça veut dire? Ben, ne voyez pas dans vos yeux un hélicoptère qui atterrit. Ça veut dire que la volonté divine se concrétise dans le monde réel, par l'intermédiaire du peuple d'Israël. Il y a plus de bonté dans ce cœur, dans ce monde, etc. Qu'est-ce que ça veut dire? Il explique. À idéal aléomi anitri. L'idéal du peuple d'Israël éternel. Ce que le peuple d'Israël recherche tout le temps. De manière générale, Tova dona la kol vala hama vala kol maasav. C'est ce que le peuple d'Israël veut. Apporter le bien à tous. Donc, lorsque cet idéal se concrétise, cet idéal qui traverse toutes les générations, cet idéal qui est éternel, et d'où il provient cet idéal? C'est ce que tu as posé comme question tout à l'heure, Youssef. Meod mekoro Elohi. C'est pas lui qui l'a inventé, cet idéal. Ça vient de la splendeur de la source divine. C'est Dieu qui a ancré cet idéal dans le peuple d'Israël. Ashochen b'Israël, qui réside dans le peuple d'Israël. Amekushar im nishmatam im metzurtacha, qui est en adéquation totale avec leur âme. C'est-à-dire cet idéal n'aurait pas pu être intégré dans une autre âme que l'âme d'Israël. Ça aurait été une surnutrition, une incapacité d'intégrer cet idéal. Le peuple d'Israël est né avec une capacité mentale, psychologique, idéologique, etc., de pouvoir absorber en lui l'idéal de la Torah. C'est ce que la différence que fait le Rav Tzvi Yehuda dans la Gada. On dit Ilu venuli en Sinaï velo natananu ta Torato dayenu. À quoi ça sert de venir au pied du Mont Sinaï sans recevoir la Torah? Parce qu'il s'avère qu'il y a deux événements historiques. Amidat raglenu margilat ar Sinaï, le fait qu'on s'est tenu au pied du Mont Sinaï, et après, la réception de la Torah. Le fait de s'être tenu au Mont Sinaï, ce n'est pas seulement une description géographique, il y a une intervention divine qui a changé le cli, qui nous a rendu avec un potentiel apte à recevoir ce contenu. Le contenant a été amélioré. Donc, on ne peut pas donner la Torah à un goy.
גוי של המטרה חייב מיטה. צדיק חייב מיטה, זה ממית אותו. למה? אלו? Je ne me rappelle pas. C'est quoi le premier d'Aïnou, Patrick ? Alors, Patrick, ici, tu te rappelles Agada ? C'est quoi le premier d'Aïnou ? Donc, vous devez l'asbir quand on va faire votre tsoura. Non, mais parce que tu as une Aïnou. Quand on va se dire, c'est faire Orlenti Bati, ma chère Mardi. Avant d'arriver au Arsenal, il y a un autre d'Aïnou. Alors que là, il explique que. C'est aussi une préparation. C'est aussi. C'est aussi une préparation. Otsianou Mimitsraim, par exemple, c'est la préparation de la cristallisation du corps. À l'école, d'abord, c'est une préparation. Et Alzey, je m'allais au dot. Il dit, dès que le fœtus est devant dans la mer, il y en a qui n'ont même pas le fœtus. Pour quoi ça sert ? Ça sert, c'est Achana. Je fais Achakri, il y a Viz, Rikat Neshama, Kach Yetzil Averola, Kach Yilma Torah, Kach Yetan Mitracham. Mais depuis le début, on sait déjà percevoir la grandeur qu'il y a en cela. Donc, continuons. Amikusha, Mishpata, Mitzotzacha, Dofek ou Poem, dès que ça commence à battre très fort, Make Galim Beya Machaim, ça fait des vagues. C'est-à-dire, ça a des répercussions dans l'océan de la vie, alors Akol Mitbarech, ça porte de la bracha dans tout l'univers. Akol Mitnasé, tout s'élève, Oh Hashem, Elokei Israël, Nolam, Adolam, donc béni soit le Dieu d'Israël, de ce monde jusqu'à l'autre monde, ça veut dire sur l'éternité. Simchou Bashem, Gilou Tzadikim. C'est-à-dire les Tzadikim, c'est eux, les Tzadikim, Ben Tzadikim et l'Aram Israël, Amecha Kolam Tzadikim, ceux qui apportent toute la joie et la réussite dans ce bas monde. Donc maintenant, on va rentrer dans des considérations un peu plus complexes, en votre honneur. Pisca tête. Il va expliquer ce qu'on dit la plupart d'entre nous, si on est sfarad sur les bords ou un petit peu chassid, l'échem ichoud. C'est, qu'est-ce que ça veut dire cette formulation bizarroïde ? L'échem ichoud, kutcha berichou, shrinte, bedechilou, rimou, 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 liachada, shem yutke, berfke, berhouda, shalim, shem kol Israël. Alede aout, amir, vene elam. C'est du chinois, là, on n'a rien compris. Et tout le monde le dit. Sans rien comprendre. Alede aout, amir, vene elam. Non, non, il y a une gamme. Nous, ça, je suis canadien, je vais mettre une gamme. Je vous donne une info. On ne dit pas. Ils ont raison. En Afrique du Nord, on ne le disait pas. Et les Ashkenazim non plus ne le disent pas. Et quand ils ont commencé à le dire, il y a pas mal de Glo Israël Ashkenazim qui ont fait la guerre contre ça. Parce que ça ne rime à rien de dire des choses qui ne comprennent rien. Mais le Ben Ishraï, il s'entête à dire ça à toutes les mitzvot, toutes les brachot. Il fourre ça partout. Donc, Azouz, il met une très grande importance sur ça. Tu prends la Agada. Partout, partout, il met. Mais on ne disait pas ça à Tunis. Berkat HaOmer. Berkat HaOmer, on dit Bishud Moray, Vera Botay, Baruch. Rien du tout. Même pas Vinoam. Tous ces. Ou bien Yishem, Hashem Vorach, après Chazat Hashas, on ne disait pas non plus. Yiratsan Vera, Kaddish. Et là, il ne rajoute pas, il rajoute toutes sortes de choses. Tov, on n'est pas venu pour critiquer tous les minags, on va essayer de comprendre. C'est très important. Alors, regardez. Pisca tête. Vous tombez à pic, comme on dit. Zivuga Shlim. On va lire d'un seul trait d'abord, puis on expliquera. De Knesset Israël Bekucha Berichu, Haino, Ishtavut Aratson, Shemit Gale Bauma Bichlala, Beesod Nishmata, Imit Galut Anetia Eloïd, Beesod Avaya Bichlala. Et bien maintenant, tout est clair. C'est pour ça que je le dis. C'est pour ça que je le dis. Voilà, maintenant, c'est compris. Il va expliquer. Altidagou, je vous promets qu'à la fin du cours, vous aurez tout compris. Vechol, sheyotze yoter ala poal, itgalut, neset Israël. Veshivuya, ela or, eloi, shel chefet, shlemut, avaya. Kena, atama, yoter, nifla. Vechol, peula, tova, shena, asit, bekol echad, mi Israël. Marcheret, et ayachid, vetakla, liitnase, ela, atama, eliona, azot. Veitnasut, atama, marcheret, yoter, et agilui, shel enetia, eloit, bichla, avaya. Veshichlul, shlemuta. C'est ça qui est très sympa sur la Frouk, tout est clair. Vous allez voir que tout est clair, mamache. Kol katouf. Je vous promets que c'est tout est clair, vous allez voir. On continue. Ubemala, Liona, Shel Knesset Israël. Loyesh. Vous connaissez cette expression Loyesh ? En hébreu, on dit N d'habitude. Les anciens disent comme ça. Qu'on veut dire N Bichlal, N Yeshut Klal. Loyesh. Arbe et Khazak, ma chère N. Donc, ou Bamala a Eliona chez le Knesset Israël, Loyesh, Shum et Fresh, Ben Anatia chez Midgala, Alede Hashpa chez la Chaim Elohim, Bichla la Vaya, Lema chez Umusag, Bichla Lut, Auma. Ou le Shemzen ou Shoafim, Bichol Perlenu, Yichud, Kutcha Birichu Shrinte.
ומתלבשים אנו אהבה, דריכימו, על ידי הנטייה הקוסמית בכללות ההוויה, שהיראה, זה הדחילו, בטלה בא לגבי אהבה. כי כללות ההוויה רחוקה היא משינויים לרעה. רק עוז וחדווה ממקומו. ומצד כן ישראל איננו מתלבשים גם כן יראה, שלא יסתם האור ממנה. ובהתנשאנו ליסוד הייחוד, איננו מתמלאים אהבה ויראה בחובר התחת. והכוח הנעלם, החודר בפנימיות ההוויה ובכל הנשמות, העולה למעלה, למעלת כל המגמות, פועל עלינו באור אחדותו בשם כל ישראל. אתה קומפרי? אלא, פסה לפרושל. On reprend. Zivouga Shlim. Il y a deux formulations différentes. Des fois, on dit Zivouga Shlim, des fois, Ichouda. Il y a une différence entre Zivoug et Ichoud. Zivoug, c'est comme un homme et une femme qui s'accouplent. C'est deux entités différentes qui s'unissent. Alors que Ichoud, c'est une seule entité. C'est-à-dire, il y a une unification tellement forte que ça devient une seule chose. C'est bien plus fort que Zivoug. Cette mityardim. Ton fils, ce n'est pas une demi-homme, demi-papa, demi-maman. C'est une nouvelle entité composée des deux qui ne réalise qu'une seule chose. C'est-à-dire donc, Zivug Hashlim, cet accouplement, on va dire, parfait, entre Knesset Israël et Kudsha Baruch Hu. On vient d'expliquer précédemment que Knesset Israël, en fait, c'est l'âme collective du peuple d'Israël qui traverse toutes les générations, la vitalité de toute la nation d'Israël, qui est éternelle. Qui s'appelle aussi dans l'ancien Zohar Knesset Israël, Shrina. Donc, Zivug Hashlim, de Knesset Israël et Kudsha Baruch Hu, Haino, cela veut dire, Ishtavut, Aratzon, Shemitgale, Bauma, Bichlala, Biesod, Nishmata, Imitgalut, Anitia, Eloit, Biesod, Avaya, Bichlala. Alors, on va commencer par la fin. C'est quoi, Netia, Eloit, Biesod, Avaya, Bichlala? Les marques qu'on notait. Qu'est-ce que Dieu attend de son monde? Il y a un idéal divin. Dieu a créé ce monde, pas pour qu'il stagne, il y a une finalité à ce monde. Yeshnetia, ou noter les Ekivun. Donc Dieu a un idéal, il attend de ce monde une certaine concrétisation, une bonification de ce monde. Ze Anetia Elokit. Reste à savoir si le peuple d'Israël, lui aussi, veut exactement la même chose, ou bien non. Dans son entité la plus profonde, ce qu'on vient d'apprendre précédemment, évidemment, ça se trouve dans sa nature. Mais est-ce que tous les juifs dans lesquels rayonne cette neshama sont à ce niveau? Ou bien, ce qui t'intéresse dans la vie, c'est de manger des cacahuètes? Je ne dis pas ce que tu déclares pour faire partie du clan des religieux. Ce que véritablement t'intéresse dans ce monde, c'est d'avoir une belle bagnole, avoir une belle femme, gagner beaucoup d'argent. Et aussi appartenir au clan des religieux, écouter de la Hazanout et des Piyoutim. C'est bien ça. C'est pas trop mal. Ou bien, ce qui t'intéresse dans la vie, et ce que tu fais de fait dans ta vie, c'est de concrétiser l'idéal divin. C'est ça toute la différence. Où on s'en trouve? Ça peut être comme ça, ça peut être comme ça. Donc tu peux être marié avec ta femme, elle habite à Tombouctou et toi ici, et on se connaît bien, quoi. Oh, Zivug Hashlim. Une coïncidence, une harmonie totale entre la volonté de Dieu et la volonté des Juifs. Pas la volonté de Knesset Israël. La volonté d'Israël, elle est identique à la volonté de Dieu. Au niveau du conscient et au niveau du comportement. Donc tu comprends que chaque fois que tu fais une mitzvah, à ce moment-là, qu'est-ce que tu es en train de faire? D'appliquer parfaitement la volonté de Dieu. Kudsha Baruch Hu, c'est la volonté divine, l'idéal de Dieu, ce qu'il attend de ce monde. Mais Shrinte, c'est Am Yisrael. C'est-à-dire les avec Benem. Dans le monde du conscient, pas de la nature. Dans la nature, c'est pareil, on l'a expliqué. Mais c'est ça toute la différence. Ce qui se trouve dans notre nature, qui a été ancré de manière totalement kfiatit, c'est-à-dire qu'il a gravé ça dans notre nature, on est censé le faire flotter dans notre conscience et vivre à cette lumière et se comporter à cette lumière. C'est ça tout notre rôle dans ce monde. C'est-à-dire ça, il y a un choix entre la belle voiture, c'est pas obligé d'aller en contre... La belle situation matérielle,
et la manière de vivre son judaïsme par rapport à ça, ou alors une autre manière que je ne comprends pas. C'est-à-dire, c'est quoi l'autre manière? Ça serait quoi? La Torah ne nous éduque pas à l'abstinence, qu'il soit bien clair. Voilà. Aucun problème. Reste à savoir qu'est-ce qui t'intéresse. Il reste à savoir qu'est-ce qui t'intéresse. Quand est-ce que tu flippes? Quand tu achètes une nouvelle bagnole, tu prends le volant? Ou bien quand tu fais Maaseh Chesed? Quand est-ce que tu flippes plus? Tu es en extase, au contraire. Je connais pas tellement l'argot, alors ça, je vais dû me gourer. Qu'est-ce qu'il fait? On va parler en thune. Qu'est-ce qu'il fait le plus qu'il fait? Quand est-ce en thune? C'est pas grave. Allô, pauvre. C'est pas grave. Kitsour, quand est-ce que tu ressens, que tu exprimes de manière optimale ton potentiel? Quand tu donnes la sdaka à un pauvre malheureux? Quand tu mets tes tefillines? Quand tu vas à l'armée? Quand tu construis Eretz Israël? Quand tu t'occupes de réunir les exilés en Eretz Israël? Quand tu t'occupes de construire Jérusalem? Ou bien quand tu manges un bon steak à moitié cuit comme ça, avec des chips autour? Tu n'as pas besoin de me répondre. Pose-toi la question à toi-même et réponds-toi à toi-même. En fonction de ça, tu sauras où tu te trouves. Shoot, merde. Quand tu pries et tu dis « Baruch atah Hashem bonei binyan Yerushalayim », tu vois ta montre, tu dis à quelle heure il termine ce minyan, ou bien j'ai envie de rien faire d'autre. Sauf, je m'occupe de la chose la plus importante de ma vie. Ça veut dire la prière, c'est un baromètre constant de savoir où tu t'en trouves. Tes philomètres. Si tu te démontes la mâchoire à force de bailler pendant la prière, sache que tu marches à côté de tes pompes. Bien que tu aies un grand calot et un grand streimel, et tu aies une grande barbe, et tu sais réciter par cœur tout le chasse, etc., etc., tu es un plouc. Tu marches à côté de tes pompes. Tu as raté ta vie, mais qui te sort? Tu t'en fous pas mal de l'idéal divin. Parce que Dieu, toutes les nuits, il pleure à chaudes larmes que les Juifs se trouvent en France. Et que Jérusalem est encore détruite parce qu'il y a des chacals, ou des chacos, on dit, je me cours toujours, des chacals qui se promènent sur Arabaït. Et toi, tu dis, d'ailleurs, les vestiges anciens, moi, ça ne me fait pas tellement flipper, comme on dit. Ça peut bien faire qu'il y ait des chacals autour, entre les murailles de Jérusalem, ou bien qu'il y ait des chiens, ou bien des juifs. Ça te fait ni chaud ni froid. Ouais, mais tu es religieux. Tu manges kasher avec la shgachat abadaz, tu ne touches pas aux femmes, etc. Tu es religieux. Mais à vrai dire, tu n'en as que faire. C'est déjà mieux que rien, parce qu'il y en a que même ça, ils transgressent au niveau de l'action. Toi, au moins, au niveau de l'action, tu es OK, comme on dit. Mais au niveau de tes aspirations intérieures, tu es complètement à côté de la plaque. En sachant que c'est l'essentiel. Kirahamana li babae. Ce que Dieu, ce qui l'intéresse essentiellement, c'est où se trouve ton cœur. Où se trouvent tes aspirations. Pas où se trouvent tes comportements. Je donne toujours le même exemple, et comme tu es nouveau, donc c'est pour toi, ça ne va pas t'ennuyer, ça va les barber. Quelqu'un, il dit à sa femme, n'est-ce pas que je suis un mari exemplaire? Je fais la vaisselle, je fais le linge, je prends les gosses à l'école, je suis mefarnesh. Comment on dit en français mefarnesh? Je suis bien au voisin financier dans la maison, etc. Je repasse, je fais tout. Mais sache que mon cœur va voir la voisine d'en face. Au diable, tout ce que tu fais. Ce que je veux, c'est ton cœur. T'as compris? Tu vois, c'est dur, hein, de n'aimer que sa femme. T'as compris? Il n'y a rien de mieux qu'une image. Si tu as compris ça, tu comprends exactement ton rapport avec Dieu. Je fais le dafyomi, je mets les tefillin, je mange kasher, j'évite de faire d'arvérot. Mais à vrai dire, je n'en ai que faire. Quand est-ce que je suis en extase? Quand je vois un match de foot et je prends ma clope et je fais des bulles. Ah! Ça, c'est le bonheur. Bah, il faut aller à la synagogue, j'y vais. Alors on demande, c'est où le minyan qui termine le plus tôt ici? À quelle heure vous terminez? Il ne passe pas à quelle heure vous commencez. À quelle heure vous terminez, Shachrit? Et vous faites un petit kidouche après? Pour essuyer un coup après cette corvée de malheur. Voilà. Parce que chacun a son heure d'arriver. On ne leur en veut pas, on les comprend très bien. Il ne faut même pas rentrer en colère, s'ils doivent être en colère. Si le mec ne vit pas cette dimension, mais évidemment que c'est une corvée insupportable. C'est invivable, une synagogue. Les gens, ils cassent la tête à leur gosse, ils prient, lâchent la jambe. Ils ne comprennent pas c'est quoi le pauvre type. Ça ne l'oblige pas. Si ça ne vient pas de son intériorité, ça va être un mécanisme idiot. Et donc, ça va créer des réactions contraires. Donc, un beau jour, il va tout lâcher. Et si ça vient de son intériorité, c'est parfait. De manière, comment dire, tu vois,
comme les anciens. Ken. Ken. Mais comment dire, le sens de la tefila ou les termes de la tefila. Ken. Mais c'est pour ça qu'il faut étudier. Si tu étais venu il y a 6 mois, tu aurais étudié avec nous. On a étudié tout le sens de la tefila. Jamais trop tard pour rien faire, c'est enregistré. C'est-à-dire, donc c'est ainsi de suite dans toutes les choses. Chaque chose que tu ne comprends pas, tu ne risques pas d'y adhérer. Voilà. Évidemment. Donc, la forme de la tefila. Donc, d'abord, avant tout, il faut comprendre l'hébreu. Sans quoi tu ne risques pas d'adhérer à ce que tu es en train de dire. Parce que je vais essayer de comprendre par rapport à. Est-ce que, comment dire, l'appel du cœur, tu vois, de dire je vais faire une tefila, même si je ne la comprends pas, je suis exalté. Ça risque pas. C'est des mots. Je te dis maintenant, exalte-toi sur X. Tu es capable de le faire? Mais c'est quoi X? Comment je vais m'exalter sur quelque chose que je ne connais pas? Ça doit passer d'abord par la connaissance. Pour t'enthousiasmer de quelque chose, il faut qu'il y ait ce quelque chose que tu captes. L'enthousiasme, ça peut être, comment dire, une finalité, mais au départ... Non, l'enthousiasme, ce n'est pas une finalité. C'est une expression, c'est une expression que j'adhère à cela. Au départ, la plupart des gens de la Guadeloupe... Ils priaient sans rien comprendre. C'était miraculeux. Aujourd'hui, ça n'existe. Aujourd'hui, ça n'existe plus. Aujourd'hui, ça n'existe plus. Ça veut dire, ça existe chez certains dinosaures. Parce qu'on a grandi. Parce qu'on a grandi. Non, Dieu, pour nous préserver, a ancré en nous un instinct de conservation qui a fait que les Juifs se sont agrippés aux mitzvot de manière mécanique. Et tous ceux qui ne sont pas agrippés aux mitzvot ont disparu. Nous sommes les descendants des Juifs qui sont restés agrippés à ce radeau dans l'océan déchaîné. Il ne savait pas pourquoi il le faisait. De même qu'un enfant, je sais pas, tu le jettes à l'eau, il commence à barboter. Il ne sait pas pourquoi il le fait. C'est son instinct qui l'amène à faire ça pour ne pas mourir. Ben Dieu a fait en sorte d'ancrer cet instinct dans le peuple d'Israël en exil pour qu'il survive. Qui lo ga'altim l'chalotam, dit le pasouk. C'est vrai que j'ai envoyé en exil pour les punir, mais je me suis pas tellement dégoûté d'eux à tel point de les exterminer. Donc il y a une assurance divine de la survie du peuple d'Israël pendant l'exil. Et comment qu'il a fait cette assurance? En ancrant en lui un instinct de conservation qui l'amène à s'agripper aux mitzvot. Mais dès que l'intellectualisme se développe, l'instinct se raffaiblit. Donc on rentre dans une nouvelle ère où l'humanité entière devient de plus en plus intellectuelle. Je suppose que ta grand-mère n'est pas arrivée au cours préparatoire. Je ne sais même pas si elle a vu la porte de l'école. Bifal. Et toi, tu as eu au moins ton bac, Nahon ? Pardon ? Tu as eu au moins ton bac ? Ah, même pas. D'accord. Mais c'est pas grave. Et qui tourne ? Tu vois bien que l'humanité grandit intellectuellement. Le grandissement intellectuel vient au détriment de l'instinct. Et donc, ça fait une crise. Mais c'est momentané. Après, l'intellectualisme rattrapera bien plus fort tout ce qu'on faisait de manière instinctive. Donc, on a un petit peu ouvert une parenthèse. On va essayer de comprendre ce qui est marqué là. C'est déjà pas mal. Donc, on reprend. Zivugashlim, qu'est-ce que ça veut dire cette unité parfaite, cet accouplement parfait entre Knesset et Kudsha Berichu? Haino, cela veut dire Ishtavut, mais Ishtavut, rendre chavé, rendre égal. Aratzon shemitgale ba'uma biklala, cette volonté qui apparaît dans toute la nation entière. Et d'où elle vient cette volonté? Beyesod nishmata, qui est gravée dans son âme. C'est-à-dire d'amener à notre conscience cette volonté qui se trouve de toute manière dans la nature de notre âme et la rendre égale. Imit galut anetia aloid beisod avaya. Ce que Dieu attend de ce monde. C'est-à-dire Dieu veut kibbutz galuyot, moi aussi je veux kibbutz galuyot. Dieu veut binyan Yerushalayim, nous aussi on veut binyan Yerushalayim. Dieu veut atachon adam dad, nous aussi on veut atachon adam. Pas on le dit machinalement, on le veut véritablement, intensément. On brûle de l'intérieur, c'est notre seule raison d'être. Quand on arrive à ce niveau, il y a Zivugashlim. Tant qu'on n'est pas à ce niveau, parole Zivugashlim. Si on veut une fois par jour, une seconde par jour, on est à 10 km de Dieu. C'est clair? Si on veut une heure par jour, 1 km de Dieu. Si on veut 24 heures sur 24, totalement collé à Dieu. Pas chaud, mais le madad, si on est pour elle, pour ça. Rotse, mais pour elle. Parce qu'on a dit à chaque fois, pour vérifier l'intensité de ta volonté, est-ce qu'elle t'amène à l'action? Quand l'essentiel, c'est la volonté. Et pour voir si elle est assez mûre, cette volonté, est-ce qu'elle a enfanté des fruits qui sont tes actions? C'est clair? Continuons. Achav. Vechol, chez Yotse Yoter à la poêle, Idgalut Knesset Israël. Donc plus
la nature du peuple d'Israël, de Knesset Israël, est mise à l'œuvre. Ce qui veut dire Shivuya Ela Or Eloi, qu'elle devient égale à cette lumière divine, chez le Chefet Shtemutavaya. Qu'est-ce qu'il veut Dieu? La perfection de ce monde. C'est ce qu'il attend de ce monde, que ce monde soit parfait. Que ça veut dire ce monde parfait? Ce n'est pas des mots en l'air. Qu'il n'y ait plus de guerre, qu'il n'y ait plus de cruauté, qu'il n'y ait pas de maladie, qu'il n'y ait plus de crapulerie. Que le monde se gère selon la bonté, selon la morale. C'est ce que Dieu attend de son monde. Les Shivuya et la Or et Eloi, chez le Chefet Shlemut Avaya, Ken Atama Yotarnifla, donc tout est relatif. Plus on arrive à exprimer ce potentiel, le mettre à l'œuvre, plus notre approche de Dieu est grande. Moins on le fait, moins on est proche de Dieu. Au niveau de la collectivité du peuple, on parle. Donc, Kol Peulatova, Shena Asit, Mikol Echad Miisrael, Marcheret et Ayachid Vetakla Litnase la Atama Elionazot. Toute bonne action qui est faite, même par un individu d'Israël, rend plus apte cette proximité, aussi bien de l'individu vers Dieu que la collectivité. Vous me direz, mais comment la collectivité? Il n'y a que l'individu qui a fait. L'individu est une cellule de l'organisme du collectif. C'est-à-dire que quand je t'injecte de la vitamine dans le petit pouce de ta main, ça ne reste pas dans le petit pouce, ça se propage dans tout le corps. Quand tu mets tes tefilines, tu reçois une portion de vitalité nouvelle dans ta personnalité. Cela ne reste pas en toi. Ça se propage en un clin d'œil dans toute la nation. Et donc ça élève toute la nation à se rapprocher plus de Dieu. Et le contraire aussi. Quand je t'injecte du poison dans le petit pouce, ça ne reste pas dans le pouce, ça se propage partout. Quand tu fais une arvera, tu fais couler avec toi toute la Israël. D'où la responsabilité lourde qui repose sur les épaules de chaque individu. On continue. Kol peulat tova shenasit mikol echad misrael. Toute bonne action qui se fait par chaque individu d'Israël, marcheret et hayachid, rend l'individu et la collectivité plus aptes à s'élever à cette union suprême. Veitnasut atama, marcheret yoter et agilui shenanetia eloïd bichla lavaya. Ça veut dire, c'est ça ce qui fait apparaître finalement, en fin de compte, la volonté de Dieu. C'est-à-dire que Dieu attend de ce monde. Mais qui doit le faire? Qui doit concrétiser cet idéal divin? C'est le peuple d'Israël. Donc lorsque nous, dans nos volontés et dans nos actions, on arrive à nous élever à la volonté divine, de fait, qu'est-ce qu'on a fait? On a fait apparaître la volonté divine dans ce monde. On a changé ce monde. C'est clair ou... C'est clair, je suis en train de dire. Et en ça, on donne la puissance à Dieu. Ça paraît un petit peu orgueux. Nous, on va donner la puissance à Dieu. Eh bien oui. Parce que Dieu a fait en sorte dans ce monde que son dévoilement dépend de nous. Donc il est un petit peu faible. Il ne peut pas apparaître dans ce monde sans notre aide, Kavirol. Quand je le fais apparaître, en étant bon, en étant généreux, voilà, la volonté de Dieu de générosité a apparu dans le créé, dans le vivant, dans la chair humaine. Mamash, c'est nous aux élus. Quand tu fais le contraire, tu raffaiblis Dieu. Oui, mais c'est pas Khalila. C'est quelqu'un. Mitzad Agiloui. La chaîne est la main, la mitzad Agiloui. Tu as raison. On continue. Et c'est ce qu'il dit à la fin du verset, du chapitre, là, du paragraphe. Venotenet oz l'Elohim. Ceci rajoute de la force à Dieu. Achavo. Ubama ala Eliona, chez Israël. Dans le niveau le plus élevé du peuple d'Israël, lo yesh, c'est-à-dire il n'y a pas de manière catégorique, shum et fresh, aucune différence. Ben anetia shemitgala al yedei hashpa'ata shel ha'chayim Elohim bekol ha'avaya lemashu musag bichlalut ha'uma. C'est-à-dire tout, il n'y a aucune différence dans la nature même du peuple d'Israël entre sa propre volonté que la volonté de Dieu. On veut exactement ce que Dieu veut au niveau de l'âme collective du peuple d'Israël. C'est ça le Shemichut. Ouais, mais nous, on doit l'amener au niveau de chaque individu. C'est-à-dire, ça se trouve dans l'âme collective et ça rayonne dans ta personnalité. Reste à savoir si toi, tu permets ce rayonnement de te traverser et d'éclairer ce monde ou bien tu obstrues. C'est-à-dire, dans la nature de Klal Israël, Yesh Chesed. Mais toi, tu peux décider d'être cruel. Et quand tu décides d'être cruel, le problème, ce n'est pas toi seulement. Tu empêches le dévoilement de Klal Israël dans ce monde. Et tu empêches Zivug HaShlim. Donc tu empêches que Dieu apparaisse dans ce monde. Tu raffaiblis la divinité dans ce monde. Pourquoi dans notre sens? Dans notre sens, c'est pareil. Non. Quand tu fais le bien, tu permets à ce rayonnement de Israël d'apparaître dans ta personnalité. Et donc il y a une unité parfaite
entre la volonté de Dieu, ce qu'il attend dans ce monde, et ce qui se fait de fait dans le peuple d'Israël, ça s'appelle Zivug Hashlim. Tu donnes la force à Dieu. Pas dans son essence, dans son dévoilement. Son essence, elle est toute parfaite. Mais son dévoilement dans ce bas monde dépend des hommes, et essentiellement du peuple d'Israël. Donc, en te comportant à la volonté de Dieu, tu renforces le dévoilement de Dieu dans ce monde. Tenu oz l'Elohim. C'est clair ? Donc, arabe, le Yichud, c'est en haut. C'est dans les... Oh, yesh Yichud Bamahout. Atatsodek. Maintenant, le Zivug, c'est nous. Nous, on doit faire le Zivug pour dévoiler ce Yichud. C'est clair ? C'est-à-dire, Bamakor, dans la source première, dans notre nature, yesh Yichud Hashlim, entre Knesset Israël et Kutchabirichou. Kutchabirichou, ce qu'il veut, et Knesset, ce qu'il veut, c'est exactement la même chose. Tov Adonai l'akol v'lachamav al kol ma'asav, gam Israël tovim l'akol v'lachamav al kol ma'asav. Israël, c'est-à-dire Knesset Israël. Est-ce que tout juif aujourd'hui veut le bien de toutes les créatures? C'est pas toujours évident. Il y a des juifs racistes, des juifs haineux, toutes sortes de juifs bizarroïdes. Mais dans la nature de Knesset Israël, alach rotzim tatov. Donc, yesh yichud hashlim, notre zivug hashlim est censé dévoiler ce yichud hashlim. C'est clair? On reprend. Bama'ala e'elyona shel Knesset Israël. Au niveau le plus élevé de Knesset, il n'y a aucun, c'est-à-dire catégoriquement non, shum et fresh, aucune différence. Ben anetia shemit gala l'edea shpa shel achayim Elohim, c'est-à-dire cette tendance divine qui apparaît dans ce monde, bichla laveya, dans toute l'existence, le mashu musag, de ce que le peuple d'Israël peut percevoir. C'est exactement pareil, il perçoit totalement, il n'y a aucune perte, il n'y a aucune chute de tension. Tout ce que Dieu a envoyé dans ce monde a été perçu. En fait, c'est Zachar ve Nekeva. Kutcha bichud Zachar, Nekeva, Nukba, Zeknes Israël, et tout est perçu, tout est intégré, tout se flue. Ou le shemze anusho afim ou bechol parlem. C'est à cela à quoi nous aspirons dans toutes nos activités durant toute notre vie. C'est le seul idéal qui nous intéresse, notre seule raison d'être. Zivug Hashlim. Tout ce qu'on fait. Tout ce qu'on fait, y compris tout. Pas seulement quand on est à la synagogue au Beit Midrash. Dans toutes les actions journalières et toutes les secondes de notre vie, doit se tenir devant nos yeux cette matara. Quand je vais agir de cette manière, je vais être plus Zivug Hashlim, au moins Zivug Hashlim. Quand je rencontre quelqu'un dans les escaliers, je lui fais un gros sourire ou je lui fais la gueule? Un gros sourire, Zivug Hashlim. Je lui fais la gueule, par contre, Zivug Hashlim. Pas du tout, Zivug Hashlim. Quand je rentre à la maison, je souris à ma femme ou bien je lui dis, qu'est-ce qu'on mange ce soir? C'est ça toute la différence entre Zivug Hashlim et l'autre Zivug Hashlim. Dans toutes les secondes, dans toutes les sensations, dans tous les sentiments, dans toutes les activités, dans toutes les situations possibles et imaginables. Il n'y a pas une seconde où tu n'es pas en examen de ce Zivug Hashlim. Ichud Kutcha Berichu Shrinte. Cette unité parfaite entre Kutcha Berichu et sa Shechina, qui est Knesset Israël. C'est ça ce qui nous intéresse, c'est-à-dire de faire apparaître ce Ichud. Maintenant, on s'habille. Mitlapshi Manuava. Il explique, Mazé. Ken, il commence par Rishimou, il me semble, t'allève. Il prend l'amour. De l'Ava. Ken. Qui Ava, Zemaake, Aira, Zemaake, la Ava. Il y a pas mal de couples qui oublient ça. Aira, la crainte. C'est un rempart pour ne pas que la Ava tombe. Ava, l'Eloira, le Marzik Mahamad. Ça veut dire aimer ta femme sans respecter ta femme. Et de craindre qu'un beau jour elle te plaque, ça ne va pas tenir la route. C'est-à-dire les deux béquilles qui nous permettent de progresser dans ce monde, c'est toujours Ava Vira dans toutes les relations. La relation avec Dieu, la relation interpersonnelle, la relation au sein du couple, la relation avec les parents, toujours les deux. Ikara Ava Veksatira. Si tu ne crains pas de perdre cette Ava, eh bien cette Ava va disparaître. Quand il y a un trésor en main, tu as peur de le perdre. Quand tu vis en bonheur intense avec ta femme et que tu compares qu'il y a des gens qui vivent dans l'enfer, c'est le mouvement de Mélav. Il y a 80% qui se divorcent. Quand tu vis en harmonie avec ta femme, tu dois dire merci nuit et jour à Dieu et à ta femme de te supporter. Parce que ta tronche de cake, elle doit t'encaisser, comme on dit. D'accord ? C'est le chayach, le mézik. Le chamer, c'est... Vela matam et chamer, quoi qu'il y ait, le chout spizan, le rote la bête, c'est ira. Comme, un yoev est à Kadosh Baruch Hu. Mais je risque de faire lui faire un sale goût, et après il me fera la gueule.
Dans la relation, comment ça commence? Ava. Veira, chez Shomeret à la Ava. La ira, elle vient après la Ava. Ken. Ça dépend comment on construit. Le petit enfant, il n'est pas à même de comprendre c'est quoi Ava. Donc on lui dit, ne fais pas ceci, ne fais pas cela. Mais tout ça, c'est une préparation pour qu'il arrive à la Ava. C'est-à-dire, si tu veux l'ordre, c'est comme ça. Il y a ira ta onesh, la crainte du châtiment. En fait, je m'en fous de Dieu et je m'en fous de la Torah. Mais il est plus fort que moi, donc je me soumets. Ira ta onesh. Après, il y a ira ta romamout. J'admire Dieu. J'admire la Torah. Donc, je suis éberlué devant ça. Je suis craignant, c'est-à-dire je m'annule devant la grandeur. C'est ira ta romamout. C'est la crainte de la grandeur. Plus haut que ça, il y a Ava. Je suis amoureux fou. Je m'identifie totalement. Je n'ai pas d'autre raison d'être dans ce monde. J'adore Dieu, j'adore la Torah, j'adore l'idéal. Je ne vis que pour cet idéal. Une fois que je vis dans cette intimité très profonde avec Dieu, j'ai peur de la perdre. Une fois que je suis arrivé à ce romantique, je ne veux pas le perdre. Ira tachet. J'ai peur de fauter, de peur de perdre cet amour. Je vis en harmonie totale avec ma femme, mais non, je me tiens à carreau pour ne pas perdre ce que j'ai en main. Ça sent que quand je vois à droite et à gauche, ils sont tous dans le guéinom. Fourrez un petit peu vos nez dans les coupes, bien que ça ait l'air bien maquillé de l'extérieur, ce n'est pas la joie à l'intérieur, malheureusement. Quand il y a des gens qui viennent pleurer tous les jours chez toi sur les malheurs qui leur arrivent, tu commences à te rendre compte tous les vampires à apparence humaine. La plupart du temps, c'est les hommes, malheureusement. Top, continuons. Donc, Miklapshi Manuava, on s'emplit d'amour. Alede Anetia Kosmit Bichlalut Avaya, ça veut dire cette tendance cosmique dans l'existence entière que Dieu veut le bien et fait avancer le bien. Donc ceci nous enchante, nous enthousiasme, etc. Ça nous attire. Ava, c'est la force d'attraction. Alors que la ira, c'est la force de répulsion. Je tiens distance, de peur de faire une gaffe. Alors qu'Ava, je suis totalement attiré, je suis en extase, je suis enchanté. Donc, Mitlapshi, Manu Ava, les derniers tiens, Kosmin Vichlalut Avaya, Sheaira Betela. Pour répondre à ta question, c'est-à-dire relativement à la Hava, la Ira, c'est négligeable. Ce n'est qu'un Maaké. Ce n'est pas une existence en tant que telle. C'est juste pour ne pas perdre. Mais l'essentiel, c'est la Hava. C'est clair ? Shaira Betelala, les Gabé Hava, quand il s'agit de la divinité. Lama, Kiklalut Havaya, Rechoka, Imishinu, Imlera. C'est-à-dire l'existence elle-même qui est gérée que par Dieu et qui ne dépend pas du choix humain. Tout va sur des roulettes, tout est parfait, le monde est bien, le monde est harmonieux, Dieu sait ce qu'il fait, c'est inchangeable. Rak oz echadem komo. Aval mitzad gnet Israël, en ce qui nous concerne, nous, ben là, ça dépend de nous. Est-ce qu'on va être à la hauteur de se rapprocher de Dieu, ou on va mal tourner? Donc on est toujours sur le qui-vive, on est toujours en crainte. C'est-à-dire, en ce qui lui concerne, kulcha berichu zemale ava. Je suis enchanté, je suis enthousiasmé de cet idéal. Reste à savoir si moi, le peuple d'Israël, et moi, en tant qu'individu, je vais réussir à me lever à cela. Ben, tous les jours, j'ai la crainte. Est-ce que je vais réussir, je ne vais pas réussir, donc j'ai la trouille. Zé, dechilou. Rechimou, et dechilou. Rechimou, mitzat kucha berichou, dechilou, mitzat knesset Israël. Inonou, mitlashvien, gamken ira. Shema, shelo isatem, aor. On a peur à chaque instant de perdre cette lumière extraordinaire. Mimena. Donc lorsqu'on arrive à s'élever à cette unité parfaite qui est gravée dans notre nature et qu'on a réussi à exprimer au niveau du conscient, alors là on s'emplit d'amour, c'est-à-dire du fait qu'on est satisfait d'avoir réalisé. Ava v'ira b'chover et achat, et là ça s'unit. Sauf otiot ira trilat ava. Ken, bien sûr. Juste un verre. T'es sûr que tu n'es pas thune, tu as l'accent thune pourtant. Dis-moi. Tu as dû grandir parmi eux. Tu vois, tu as été mal influencé. Regarde. Ça veut dire que le début de la connaissance d'Akadosh Baruch Hu, j'imagine, c'est la crainte d'Akadosh Baruch Hu. C'est-à-dire que tu peux pas. Ça m'a un peu dérangé quand tu as dit, tu vois, c'est vraiment juste un petit. Tu vois, un accessoire. Nachon. Ça veut dire, très souvent, l'admiration se fait d'abord avant tout par une distance. Je te donne un exemple. Supposons que tu rencontres aujourd'hui le grand rabbin d'Israël, ou je sais pas, ou le rabbi de Lubavitch, peu importe, quelqu'un que tu admires. Tu ne lui donnes pas une tapette sur l'épaule. Comment ça va, mon pote? Ton amour et ton admiration envers lui s'expriment par une distance.
אז קודם כל תפוס דיסטנס. אבל למה אני תופס דיסטנס? בגלל שאני אוהב, בגלל שאני מכבד. C'est-à-dire l'expression de mon amour s'exprime par une distance. Comme mon Amigdash. J'adore le Beth Amigdash. C'est la finalité de ma vie, de l'histoire entière. Je m'en écarte. Je ne rentre pas n'importe comment, je ne monte pas sur Arabite, je ne m'approche pas, je ne touche pas, parce que j'admire. Je ne suis pas à la hauteur de ça, je suis à l'autofest distance. Mais quelque chose qui est nul à tes yeux, c'est à l'autofest distance, d'adorer Khalaf. C'est-à-dire l'expression de ton attirance très forte, très souvent s'exprime par le lot. J'adore le Shabbat. Qu'est-ce que je fais Shabbat? Lo. Ne crois pas que Shabbat c'est un jour comme tous les autres. Tout ce que tu as l'habitude de faire Yom Khol, tu ne fais pas Shabbat. Tu prends ça avec des pincettes. Tofes distance. Ça ne veut pas dire que c'est la définition. C'est l'expression de ton amour. L'expression de ton attirance se fait d'Afka par Melchak, Ira. Ah, mais tout a commencé par la Hava. Tu comprends? Si ce n'est qu'il y avait de la Hava, t'as l'autofest distance. Tu vois un péquenot dans la rue, t'as l'autofest distance. Quelqu'un qui admire, t'as l'autofest distance. C'est clair? Et on reprend. On termine. Donc, chez Loïs Satem, Aor Mimena, Arshav Ubit Naseenu, les Sod et Ichoud, lorsqu'on arrive à s'élever à ces dimensions d'unité parfaite, Inenu Mitmalim, Ava, Vira, Bechovar, Atachat. Alors, l'amour et la crainte deviennent une seule existence. Va Kouachan Ne'elam, c'est à l'idée à Outamir Veneelam et Israël. Cette force qui était enfuie dans l'âme d'Israël apparaît. D'accord, maintenant. Surgit. À Kouachan Ne'elam, Achoder, Bepimiout, Avaya, Bechol, Aneshamot, tout ce qui était enfui, tout ce qui était à l'essai potentiel, Aolé, les Malat, Kol, Megamot, et qui est censé amener à la finalité de toutes les finalités, ce potentiel, si on le concrétise, pour elle, Aolé, Lubor, Harduto, agit sur nous. Avec cette unité parfaite, Bechem Kol Israël, évidemment, parce que le moteur essentiel de l'avancement de l'histoire humaine, c'est le peuple d'Israël et pas moi en tant qu'individu. Donc toujours, toute mitzvah que je fais, toujours, Bechem Kol Israël. Je ne suis que la main de Klal Israël, la continuité de Klal Israël qui, lui, poursuit cet idéal éternel. Vous voyez que tout est clair dans la Foucault. Je vous ai promis que tout était clair. Maintenant qu'il a compris, il doit le faire. Maintenant, tu peux le faire.